Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бозбуунчалла хилар Къуръанций, суннатаций сецдо-кх. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن شر النفاثات في العقد. Ахь алахь, со ларло бозбуунчалла лелочара, шаьш и бозбуунчалла лелочу хенахь шеднаш деш, оцу тӀехь хӀуп олуш, оцу бохамах, оцу волехь ларло алахь. ТӀаккха бозбуунчалла аьлча, цуьнан цӀе, оцуьнан цӀаро чулоцург хӀун ду довза дезаш ду-кх. ТӀаккха Ибн Къудама ал-Макъдиси бохуш волчу Ӏелим стага, Дала къинхетам бойла цунах, цо довзийтина-кх иза. Иза шеднаш деш, цу тӀехь хӀуп олуш, цу тӀехь цхьа хӀума дешар ду, я цхьа хӀума дӀаязор ду, я цхьа хӀума лело дой, и хӀума бахьана долуш стагана цуьнан дагна, цуьнан хьекъалан, цуьнан дерриге дегӀан зе, цатам хилар ду. Цхьадерг хуьлу царех стаг вуьйш, цхьадерг хуьлу стаг цамгаре лоцуш, цхьадолу бозбуунчалла хуьлу стаге, зуде вовшах доьхкуш, я и ши вовшах ца дезича, я и ши вовшах къастадеш, цхьадерг хуьлу цхьаъ вукхунна везавалийча. Цундела оцу бозбуунчаллах хьаболуш болу цатам, бохам чӀогӀа боккха хилар гойтуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, аьлла-кх: اجتنبوا السبع الموبقات, шу ларлойла стаг хӀаллаквеш хила долуш ворхӀ хӀуманах, оцу ворхӀ хӀуманах ду бозбуунчалла лелор. И бозбуунчалла лелош волу стаг дохко а ваьлла, тоба дина и Деле ца верзахь, цуьнан верзийла жоьжахати чу хилар Дала хоуьйтуш, Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا, ахь хьахдехьа, Мухьаммад, Дала къематдийнахь хьесапан жинаш а, адамаш а шадерш уьш гулор долуш долу де. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس, Дала эр ду жинашка: хӀай жинаш, аша адамашал чӀогӀа дукхахь бохамаш би аша адамаш тилорехь. وقال أولياؤهم من الإنس, дуьнен чохь болчу хенахь оцу жинашна муьтӀахь хилла хилла болуш церан накъосташа, адамаша эр ду-кх: ربنا استمتع بعضنا ببعض, хӀай тхан Дела, тхоьга вовшахь, цхьаболчаьрга вукхаьрга вовшахь пайда эцна-кх ахь. Байдавис боху, Дала къинхетам бойла цунах, жинаший, адамаший вовшахь пайда эцар муха хилла аьлча, адамаша жинашкара пайда эцна, оцу жинаша адамашна Дала хьарам дина хила долуш долу хӀуманаш тӀехь ка яккхарца, и хӀуманаш цара лело Ӏамадайтарца. Амма жинаша адамашкара пайда эцна, адамаша оцу жинашна муьтӀахь хиларца, жинаша шайна хьехнарг цара дар бахьана долуш. وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا, ахь тхуна тоьхна хилла йолуш йолу хан кхочуш яхь, тхо далийтарца, тхо каш чуьра гӀовтторца, тхо хьесапе хьадаьхкарца. ТӀаккха Дала эр ду цаьрга: قال النار مثواكم, шу берзийла жоьжахати чу хир ю шуна, خالدين فيها, даима хир бу-кх шу цу чохь, Дала Ӏалашдойла вай. Цундела пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа зулам деш, зулам тӀехь гӀо дина хила волуш стагана Делан оьздангаллингара дӀавер ма вац, ша дина хила долуш зулам цо дӀадаккхалц. ТӀаккха и бозбуунчалла лелош волуш стаг а, бозбуунчалла леладай тӀеоьцуш волуш стаг оцу юкъа воьдуш ву-кх. ТӀаккха и бозбуунчалла лелор хьарам хилла а ца Ӏаш, и лелош верг даккхий къинош хилла а ца Ӏаш, шен къайлахь долу хӀума девза, шен къайле евза бохуш волу оцу стагана тӀевахарх лаьцна пайхамара аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من أتى كاهنا أو عرافا, бозбуунчалла лелош я шен къайлахь долу хӀума хаьа, къайле евза шен бохуш волуш стагана тӀеваханарг, فصدقه بما يقول, цо аьлларг цо бакъдахь, فقد كفر بما أنزل على محمد, бакъдолуш Мухьаммадана тӀедоссийначуьнца керсталла ма дина цо, Къуръанций, суннатаций, хӀунда аьлча Къуръан чохь билггал хадда бина хьа ма аьлла, къайле хууш верг АллахӀ бен вац аьлла. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ахь алахь, стигланахь дерг а, латтанахь дерг а къайлахь долуш долу хӀума АллахӀ бен хууш ма дац. ТӀаккха стага оцу бозбуунчалла, и къайлахь долу хӀума хаьа бохуш волуш стагана тӀе а вахана, цо аьлларг цо бакъдахь, оцу стагана къайле хаьа, и къайлахь дерг хууш а ву, цо бохург бакъдоьлла стаг иштта дог-ойла хилахь, цунах тешахь, дукхах хила болуш болу Ӏеламнаха боху, стагана тӀаккха керсталла тӀедахьаш ду. Амма стаг тӀе а вахана, цо бохург бакъ ца деш, декъа цӀена хатта тӀейодахь, цу хьокъехь аьлла пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من أتى عرافا, цхьа къайлахь долу хӀума хаьа шена бохуш, къайле евза шена бохуш стагана тӀеваханарг, فسأله, тӀаккха цо цуьнга хаттахь, عن شيء, цхьана хӀуманах лаьцна, لم تقبل له صلاة 40 ليلة, 40 буса дина хила долуш цуьнан ламаз къобалдийр ма дац. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду? Стаг шен къайлахь долу хӀума хаьа бохуш волчу стагана тӀе а вахана, цо хаттахь, цо иза бакъ ца дахь, цо хаттар бахьана долуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 40 буса цо дина хила долуш ламаз къобал хир дац аьлла. Ӏеламнаха боху, оцу 40 буса, оцу 40 дийнахь цо дина хила долуш ламаз доькъуш юхадан дезар дац цунна, фарз тӀера дер ду цунна, амма ял хир яц цунна. Цундела АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, Дала нийса некъ гойтийла вай, оцу нийса некъ тӀехь база тавфикъ а, ийман лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.